Jalaloistamine, väike tõuge, pööre koha peal. Rahvas, Pooma teie ees, aplaus talle. Stand Akadeemia õpilane. Ja isale ja aplaus. Isale ka aplaus, sest isa on kooli juhataja ja juhtes iga treener poisile. Jalgule juhtrauma tehakse siia maani veel wheelis, ringe. Poiss võib ratta isegi ära lõhkuda, koolis välja ei visata. Meri on maksem kui vesi. Tagasi õigesse asendisse. Kius topi ja tüte taga vaatame ja kohe viis jätkame. Väga puhas. Reguleerimine taas on põhjalt, siin on juutub, võib laiali lennata.